co? Trochę wiało z fres, kurwa. Teraz jak? Wiało jak chuj. Jedź. Gdzieś tu będzie. Tu po lewej chyba gdzieś. Chyba tu gdzieś. Tu w lewo. Tu w lewo. Tu w lewo, tu. No.
Kurwa mać, jedź tym chujem. Tu? Jedź na lodziarnię, może będą tam? Tu? Tak, o tak jest. Gdzie? Gdzie? Tam, na lodziarni są. A, dobra. Ej, kurwa. Dobra. Co? Dasz panu.